Audio Jungle. Cuman kalau tidak dijalani dari awal kita tidak terbiasa. Jadi intinya berinteraksi lah. Buat edifikasi sebel ka guru. Yakin dah aing pernah sebel ku guru ulah enggak? Sebel ku dolen pernah aing sebel ku dolen. Tapi itulah namanya hidup. Bagaimana kita wasbir ala mayaku maka mayakuluna. Kita teguh bertahan dengan yang demikian. Naon demikian teh? Sebel ku downline, sebel ku upline, sebel ku nu di imah ya, sebel ku lingkungan dan lain sebagainya. Atuh teh eta mah bumbu. Apa teu ang kari Monaco. Eda. Nah, coba kari Monaco eta bumbu apa loba. Bayang teu lamun urang dihadapkan pada berbagai permasalahan. Pasti ang lamun geus didahar. Lag-lag we pokona masalah kitu we. Gitu. Bieu we bieu datengeun teu. Jadi masalah mah sebetulna masalah mah moal ngaleg-leg urang. Justru Allah nyiptakeun masalah itu sebab urang dileg-leg gitu lah. Nah, yang jadi pokok permasalahan ketika masalah itu memakan kita, ketika kita diem. Da sieun ku meng urang sieun da bisa-bisa urang dirarajat ku meng. Mana coba meng sepak ku urang kitu nya. Sieun non tuh. Nah gitu. Jadi begitulah masalah hidup. Begitulah tantangan hidup. Jadi kalau misalkan kita mau orientasi akan hese, eueuh nu babari. Naon nu babari coba da angge hese nya lamun leungeunna teh bisa digerakkeun coba setruk. Nah, majarkeun teh segampang membalikan telapak tangan bagi yang sehat. Stroke mah hese. Miastenia grepisnya kita ngabalikeun kitu. Boro-boro ngabalikeun kitu jempol dikitukeun ge hese. Nah, karena apa? Karena mati budaya. Ya, panon bisa ningali, ceuli bisa ngadenge, nya hate bisa merasakan itu tidak dipakai. Naon ngaranna nu kitu dina panyakit stroke teh. Paham rekan-rekan sekaliannya, stroke itu sama dengan satu konsep pasti alam yang budaya. Ya, kalau stroke kan ya bukan tidak mempunyai telinga, bukan tidak mempunyai mata, bukan tidak mempunyai mulut, bukan tidak mempunyai hati, semua mempunyai, benar nggak? Tapi kenapa tidak bisa digerakkan? Nah, jadi orang yang tidak memfungsikan telinga, memfungsikan mata, memfungsikan mulut untuk berucap yang baik, hati berpikiran yang baik, anu kita tadi disebut stroke budaya. Aduh, siap. Jadi kudu belajar ekspresi. Berekspresi. Dan teu kudu pinter, teu kudu pinter. Wow, pinter mah Habibie itu pangbeunghar salam dunia. Almarhum. Begitu. Tapi kan bukan itu. Semua juga dengan dalam proporsi masing-masing ya. Kekayaan itu hanya kita yang tahu sebetulnya. Ya. Jadi kalau yang disebut kaya itu bukan batasan uang, tapi bagaimana bahwa karya itu kekaya itu sebenarnya ketika kita berekspresi, kita bisa berekspresi sesuai keinginan hati kita, nah itu kan betul. Kang Sadi ayeuna hayang nyanyi, tingah dar nyanyi. Nah, berarti dia bisa berekspresi. Betul. Nah, itulah orang kaya. Ada. Enggak? Bisa dinikmati oleh dirinya sendiri, bisa dinikmati oleh orang lain. Kakang ayeuna hayang baterai hayang boga baterai teh kudu ayeuna boga aula dealer nu gede. Kebayang enggak? Sekarang koordinator Kakang semua di komunitas. Soru aja leuwih ti dealer kudu tiap tahun ku stock of name nya. Pan ieu mah berjalan tapi loba duit. Nah, eta nu paling bermakna dina GM. Jadi kata siapa GM itu Gusmus terapi komunitas Gusmus itu untuk para terapis. Kenapa kita memilih terapis? Karena kita memilih bahwa kita itu manusia, maka tugas kita adalah memanusiakan manusia. Sementara terapis itu berasal dari kalimat terapeutika. K itu sama dengan logika, berarti ya. Berarti ilmu yang mempelajari tentang bagaimana memanusiakan manusia, itulah JM Community. Rekan-rekan sekalian. Wih, hade. Eta bal ekspresi bener euy. Tah eta berekspresi. Ekspresi euy ngeunah. Da digeunah-geunah mah kurang bener, digeunah-geunah mah kurang. Duh kami suka pengen ge cicing we kitu nya. Alakona kieu lah. Hirup teh urang we kitu nya. Ayeuna hirup teh urang lain nu batur, hirup teh lain. Motor urang nanaon urang, kabayang teh nu urang diekspresikeun. Ayeuna hirup urang sedih, aya galau aya naon. Teh ayeuna ekspresikeun bunga we ku urang teh edan-edanan edifikasi gitu tah. Wah, geus juara jigana. Juara eta. Da marukan teu susahnya, susah tong ditanya da tiang listrik.
Coba kebayang gini, seperti pahlawan-pahlawan revolusi atau pahlawan nasional, kenapa mereka dibukukan? Mereka dikenang sepanjang masa ti awal memiliki Indonesia ayah, tapi pun ke Indonesia, misal gitu, kiamat, berarti kan? Nah, mereka tetap terukir nama. Kata siapa tidak mempengaruhi anak cucunya enak, benar nggak? Anak cucunya ada jaminan dari pemerintah dan ada prioritas utama rekan-rekan sekalian. Tapi kenapa mereka bisa dikenang seperti itu? Mereka sedih, sarua dalam tiang listrik, benar nggak? Sama mereka juga sedih, tetapi mereka itu bisa mengekspresikan gembira dengan antusiasnya ketika dia sedih. Ya, sehingga benar Pangeran Antasari tadi dikencet kuna naon, disiksa dasari. Sehingga orang mengatakan benar aja si eta mah elmuna luhur. Padahal bisa berekspresi seperti gitu. Jadi siapapun sok misalkan teh siapapun lah raja Sundanya, raja Nusantara, kunaon maka disebut Siliwangi. Memang si Prabu Siliwangi can pernah sedih. Itu mungkin ya. Aya babad salakadoma selama pernah anu ngaranna Ceurik atau Prabu Siliwangi. Tapi tetap disebut Prabu Siliwangi gagah. Antara anu nyahoan Ceurik. Lain teh Ceurik gagauran. Pan aya Cimata Prabu Siliwangi nih. Aya raja teh lemah putih aya di Majalengka teh tadi Ceurik Prabu Siliwangi. Bukna teh. Nah, nganu nyahoan asira takal akrabi, teman akrab. Tapi ada nggak yang membocorkan teman-teman akrab? Nggak ada. Seperti gini. Di beberapa leluhur Sunda disebut tilem. Lamun tilem teh jugjug eueuh teu mawat nya. Teu nyunah atuh. Dahulu man alaiha fanin, bener nggak? Setiap apapun yang ada di permukaan bumi ini itu akan menghabiskan diri pada satu kesudahan terakhir, berarti bakal maut. Ilmu puluh nafsin ya, itu maut. Setiap apapun yang bernapas itu pasti akan kena maut, mati. Sekarang ada istilah gini ya, ada istilah yang namanya tilem. Masuk akal tuh? Itu masuk akal, tapi teu nyunah oge lamun teu kitu. Tapi kunaon make aya carita kitu. Kulantaran bukan masalah moksa. Kulantaran saking pendukung yang ngedifikasi ilmu, saking kacintaan anak ka guru, saking kacintaan anak ka luhurnya, sehingga kematiannya itu ditutupi. Karena tidak mau guru ataupun ilmunya itu disebut lemah. Tidak ada kadek, hati-hati. Yang namanya moksa. Apa itu moksa nawas coba? Hari itu maruh setelahnya mati, itu moksa. Kan gitu ya pengertian nanya dina Palawa. Jadi moksa itu adalah ruh. Jadi keinginan kita yang belum tercapai, satu spirit yang belum pernah tercapai dan itu terbangkit kembali. Begitu, bukan sekarang ayeuna jugjug jasad berkieu plus bukan. Ayo lain tong bisa ini ti dieu tah. Peristiwa eta terjadi. Tapi kenapa? Karena pendukungnya saking mau mengedifikasi guru, saling mau mengedifikasi guru, saking benar. mau tidak mau ya, saking tidak mau yang namanya ilmu guru itu dilecehkan. Akhirnya semua hal kejelekan dan apapun itu ditutupi. Itulah Nusantara. Ciri Nusantara itu adalah mereka yang mau menjunjung tinggi nilai ilmu dan guru. Tah eta.